Mantap kali ya. Mantap kali main-main sana. Dari jauh udah nampak ya kan, aduh. Tebal kali lipstiknya, ih. Hah? Mainlah sana. Tengok ah. Ada sapu Mak Lampir. Pakai ini aja lah. Bisa awak terbang ya kan? Bisa juga dia kelo-kelo. Pau. Bawa juga. Yang bagus lah, macam mana ini? Capek kali ya. Duduk sini aja dulu. Nengok pemandangan ya kan, biar agak tenang dulu hatinya, aduh. Wah! Itu semua pemandangannya. Lamo na Uda nak sobok Diak tu. Baa lah Diak. Baa tu, Da? Tu lah Diak, gugup Uda. Lah lamo ndak basuo Uda, sumbuik Uda tambah panjang se kini nyo. Itu ah tu Diak. Bantuak sumbuik lele. Itu tajam ah. Ado buka lu deh. Ado bungo. Ai, kau. Uda. Untuak apo, Da? Diak tahu ka apo? Lai, Da. Bungo, Da. Oh, bungo ko? Iyo. Kecek Uda apo tadi ko, ah? Eh, Diak ko pakai bungo kan rancak Diak, Diak. Cokek lah. Eh, iyo, rancak Diak, Diak. Model apo artis-artis Amerika salah, India Diak. Ondeh iyo bana. Iyo. Oh, nahi, nahi. Oh, nahi, nahi. Cak gitu-gitu yo, Diak. Itulah Diak. Tambah rancak Diak samakin lamo. Ya Uda samakin gagah, samakin lamo. Di sungai, sungai Uda cek Diak. Di lele deh. Ah, Diak ko. Eh, Da. Diak lah lamo ndak basuo. Nah, itu tu, Diak. Ah, manga tu, Da? Uda izin taruih deh. Ah, jadi, Da, jan lamo-lamo, Da. Ndak, santai Diak. Uda buang aia ketek, tah, santai. Uda pintar, Diak. Aduh, enak kali golek-golek kayak gini ah, santai kali ya kan, macam di hotel bintang lima, Pak. Tebal kali pula spring bed ni. Aduh. Siapa lagi tu? Aduh, ada cewek rupanya lagi sendirian dah. Mantap kali ah, dekatin aja lah. Mana tahu ya kan. Tapi mau dekati awak takut ya kan. Aduh, mana ni ya? Aduh. Lamonyo Uda ko lai, kama pai Uda ko? Tadi keceknyo pai sabanta, sampai kini alun jo baliak lai doh. Bir, kau nggak usah takut ya kan, kau laki-laki, Bir, kau harus berani. Harus berani aku ni. Deketin aja lah. Deketin aja lah lagi. Oh, lewatan, lewatan. Ondeh Uda, takajuik Adiak Da. Dek apo Uda ko kini ko sakik Uda? Cantik juga rupanya. Tapi awak nggak ngerti apa kata ya kan? Kak, duduk, Kak, Kak. Oh iyo, duduklah Da. Eh, salah, Kak, salah. Kakak ngapain sini, Kak? Duduk-duduk. Sama siapa, Kak? Hah? Sama siapa kakak sini? Sendiri. Pas kali lah awak sini ya kan. Mau ngapain Uda? Ya, nggak ada, Kak. Aduh, awak nggak berani awak nengok deket cewek cantik kayak gini ya kan. Asam urat awak juga kumat nih kayak gini. Aduh. Dek a kaki Uda goyang-goyang ko? Aduh. Kak, awak bukan penyanyi akademi dek, Kak. Aduh. Awak ni nggak bisa nengok-nengok cewek cantik. Aduh. Ha, gemetaran dia, jantungnya pun udah macam motor GP ya kan, balap-balapan dia. Aduh. Ondeh Uda. Apa kata ya? Nggak ngerti awak. Kak, boleh kenalan, Kak? Kak, boleh kenalan, Kak? Aduh. Buliah Da. Namanya siapa, Kak? Aduh. Licin sekali pula tangannya. Mulus sekali ya kan. Mak, kakak ni laki-laki apa cewek ni, aduh. Oh, panjang kali bulu tangannya, ya kan? Cewek Uda. Cewek katanya, Bang. Kak, awak boleh manggil kakak adek, Kak? Boleh Da. Memang pas sekali lah. Pas sekali. Adek nggak punya cowok apa, Dek? Baa yo Da, entahlah Da. Aduh. Baa Uda mananyo-nanyo dari tadi Da. Bantuak Uda ko bantuak urang gilo Da. Dek, awak bukan kiloan. Awak manusia, bukan kiloan, Dek. Aduh, awak dibilang kiloan. Da, gilo. Oh, itu rupanya katanya. Manga Uda ko dakek-dakek dari tadi yo. Tapi bantuaknyo tu bantuak urang gilo. Tapi kok didandanan lai bantuaknyo gagah mah daripado cowok awak tadi, paliangnyo minta ampun lai. Dek, yo lah, Dek. Balik aja lah kita dari sini. Baliak kama awak Da? Ya, suka hati lah mau mana kita pigi. Eh, lah pai tu ah. Sia lah paja tadi. Iko deh. Deh, Mak. Malang nasib den, Mak. Deh, Mak. Pai yo.